Аԥсуа ԥҳәыс ахәышҭаа реиқәырхаҩ, ан, анду, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа зааӡо, аԥсҭазаара аԥсы хазҵо, абарҭ аҟазшьа ҷыдарақәа зегьы лылоуп ҳара ҳхаан асас Папба Римма Шамил-иԥҳа. Аҳҭнықалақь аҟны ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Сара сиит Тамшь ақыҭа, Очамчыра араион. Ашкол ахь санцоз, исхыҵуан аашықәса, усҟан аашықәса зхыҵуаз ракәын ашкол иҭарҵоз. Тамшьтәи абжьаратәи ашкол Дырмит Гәлиа ихьӡ зхыз ауп. Уи иахьӡ аԥша усгьы зегьы ижәдыруеит. Убри ҳмырӡып ҳәа абас ҳарҳәон аԥсуа арҵаҩцәа иҳамаз. Зыхьӡахоу ашкол убри ихьӡ ҳмырӡыроуп, иџьабаа ҳмырӡыроуп ҳәа абас ҳзеиҭарҳәон ҳарҵаҩцәа. Ҳаргьы гәык-ԥсыкала абри иаҳдырбоз зегьы ҳдырҵон. Сара актәи акласс санца шықәсаноуп аԥсуа алфавит мызкы аҟара иаҳҵеит ақырҭшәала аҩреи аԥхьареи мызкы аҩныҵҟа. Аха нас Гәлиа инбанқәа рыла аԥсышәала аҵара ҳалагеит. Уи ҳара ҳзын даара гәырӷьара дуун, арҵаҩцәагьы, аҵаҩцәагьы, зегьы абри гәырӷьара дуун иҟан. Са исгәалашәоит, Тамшь ақыҭа абри ада ҳәатәы ыҟамызт, аԥсуа алфавит ҳхатәы ҳауеит, ҳаԥсуа школ ааҳартит, ахәыҷқәа аԥсышәала аҵара рҵоит ҳәа, ари даара гәыцә змаз усҟантәи аамҭазын ибзиан, избанзар, ақырҭцәа, сара сангьы дырҵаҩын, убри ашкол аҟны аус луан, ԥсышәала ҳцәажәар руӡомызт, лҳәеит, аурокқәа ҳрылган ҳанааилатәоз, арҵаҩцәа ахьтәаз, лҳәеит. Ишәҳәо закәызеи, ԥсышәала шәызцәажәозеи, урысшәала шәызцәажәозеи, қырҭшәала ишәҳәала ҳәа абас иҳақәыӷәӷәон, лҳәеит, аха ҳазҿыз ҳаԥсуара убри иныҟәаагон, лҳәеит, ҳхәыҷқәагьы убыс аҵара дҳарҵароуп, аԥсшәа шьҭаҳхроуп ҳәа, ҳаргьы алитературатә кружокқәа ҳаман, ашкол аҟны мызкахьы знык ҩынтә аилатәара ҳәа ирҟаҵон Вианор ҳәа Занҭариа, аԥсуа литературеи абызшәеи ҳаиҭон, уи дкритикын, дбиблиографын иара, аибашьра ду ихганы даахьан, рыцҳашьагьы имамызт, аха убри ихы-иԥсы зегьы абри ҳхәыҷқәа ҳаԥхьаҟа ҳаԥсны акы рылҵны иахәо иҟаландаз ҳәа, абас еицлабны зегьы ҳхәыҷқәа аҵара дҳарҵоит ҳәа иаҿын, ҳзашьҭоузеи ҳәа акәымкәа, аурок мҵакәа ҳааныркылон, убри ҳарҵаны, инагӡаны убыс ҳаршьҭуан аҩныҟа. Ҳҭаацәагьы ҳашьҭалаӡомызт, ирдыруан ашкол аҿы ҳшыҟаз. Усҟан ателефонқәа ыҟамызт, аха ҳшааныркылоз, ҳаурок шаҳдырҵоз рдыруан, иаҳзыԥшын ҳҭаацәа. Аҩны ҳанааиуазгьы, урокқәа ахьшәҭҳәа ҳнатәаны аҵаха ҳамаӡамызт усҟантәи аамҭазын, аколхоз аҟан, асовхоз аҟан, аҭаҭын, ачаи, аҟанҷ, седро, ҳара Тамшь ақыҭа ефиромасличный завод ҳәа иҳаман, уа авкалипт рыдыркылон, адаԥбӷьы, агьи агәилҟәшәара, уи ҵхабжьон ҳгылан ҳцон, сааҭ 6 разын аӡаӡа шыҟаз, ашьыжьы сааҭ 10-нӡа, уи нахыс нас аҟәшәара ҟалаӡомызт. Абри Тамшь ақыҭа амашьынала уиасуазаргьы афҩы уҿаҳауан, убри загәила аадрыхуан убысҟантәи аамҭа азыҳәа. Уи зегьы абри аҳаирпланқәа зланыҟәоз, амасла, евкалипт иалырхуаз, ахәшә ицоз зегьы, адаԥбӷьы иалҵуаз амасла зегьы абри аҳаирпланқәа рҟынгьы идырхуан убысҟан. Нас амачалка ӷәӷәаны иаадрыхуан Аԥсны, зегьы убысҟантәи аамҭазы хыхәагас, аарыхрас иҟаз адгьыл акәын, зегьы адгьыл иалаҳхыр акәын, амачалка ҟаҳҵон, аҭаҭын ҟаҳҵон зҳәоз еиԥш, ашкол аҟынҵәҟьа, сентиабр азы ҳанцалак, мызкы ашкол аҵара ҳаҟәыхны, ақыҭа ҳацхраауан, ачаи ахьыҿыхрахь ҳаргон, аԥшҿыхра, аҭаҭын аҿыхра, седро, ҳхәыҷқәан, аха дасу иҳалшоз ала зегьы аколхоз ҳацхраауан, ҳқыҭа ҳацхраауан, нас ҳара ҳҟны ашкол аҟын аучасток ду аман. Тамшь ақыҭа асельсовети адирекциеи еицәажәан, Гәылрыԥшь аопытная станциа иҟаз аҟны ицаны аиҭаҳатәқәа рырҭартә еиԥш иҟарҵеит. Убри аҟын ҳара трудовое обучение ҳәа усҟан абри аџьабаа иаҵанакуа ҳдырырц азыҳәаны ҩба-ҩба урок ҳаман. Убри аҩ-урок рҟын ҩ-лункак ҟаҳҵар акәын, 70 сантиметр ҵаҟа ижны, аҭбаара 50 сантиметр аман. Ҩ-урок рыла убри ҟаҳҵар акәын. Убри зегьы аҳәысҭа ду иаҟаз ижны иҟаҵаны, ирманшәаланы, шәырхкыс иҟаз зегьы иаҵанакуаз аҵәа, аҳа, нас сеидру иааҳарҭоз зегьы еиҭаҳҳаит. Нас убырҭ зегьы ирызҳаит, иҿиеит ашкол, убри иаҭныхны, духовой оркестр ҳәа иаҟаз ҳзаархәеит, апианино ҳзаархәеит, ашкол убри аучасток иҭаагоз ала. Нас цәгьала аспорт бзиа ирбон, ҳара дҳаман рҵаҩыс Иура ҳәа Бараҭелиа рыцҳа, иӡбахә усгьы ишәаҳахьазар акәхарын, есымша физрукс дҳаман, убри ҳиааӡон, есымша ԥхьагыларақәа аҟан, ампыл асроума, аҽырҩрақәа роума, сеидру убра астадион ҳаман ҳара ашкол аҟан, зегь убра еизон Тамшь ақыҭа. Аибабара аҟан, агәырӷьара аҟан, аччара аҟан, аџьабаа ҳаман, аха убри ара хаара аман ҳанеибабалак, убри ҳгәырӷьара есымшагьы изҳаландаз абас ҳаԥхьаҟа ҳәа шаҟантә сгәы иаанагахьаз са сышхәыҷызгьы. Аҭаацәа рҿы зехьынџьара аԥсуа қыҭа нас иаҟаз усҟан аибашьра ашьҭахь зегь ҿыц нхара иаҿын, зегь аҩнқәа ҿыцра иаҿын, акәасқьақәа иҟаз уи, нас аамҭа цо иалагеит, ахаҳә ҩнқәа ргылара иалагеит, уи дыргыларц азыҳәаны аарыхра ду ҟарҵон, сеидру агеран, абазилика ҳәа абарҭ иҟарҵоз зегьы убри зегьы аԥара ҭныҵуан усҟантәи аамҭазы. Тоннала иаадрыхуан. Зегьы адгьыл иалҵуаз акәын. Сан рҵаҩыс аус луан убысҟантәи аамҭазын, умургьы руӡомызт. Рҵаҩыс аус луан, Кындыӷ ашкол аҟан шьапыла дцан даауан. Усҟан ирышьарҵоз, иршәырҵозгьы абаҟагәышьаз, еимаақәак лышьазар акәхарын, убри аибашьра иахҟьаны, убри лыԥсҭазаара зегь дшычмазаҩыз дымҩасит, лызбжак лмыхәо, мшәааӡа ҳәа иҟаз лыхьит. Мшәааӡа захьӡыз ахьҭа анылла лыбаҩқәа шәит. Ахәшә ыҟамызт. Нас 53 шықәса рзыҳәаны абри апелициллини стрептомицини ҳәа ҿыцны игәарлеит. Абри ԥшааны ҳҭаацәа абри агәырқәа ҟарҵо, иҟарҵо, убыс лшьапы дықәгылеит. Сара 8 шықәса схыҵуан, актәи акласс сцеит, сангьы усҟан аиарҭа дылҵит, 8 шықәса аиарҭа даман. Шәаб? Саб усҟан аибашьра дыҟан. 46 рзыноуп данааз. Аха уа дахьааизгьы иашьа аԥхьа даахьан, уи абри Днепр аӡы, убраҵәҟьа форсировать аныҟарҵоз, аплен иргаз рацәаҩхеит, аха иара 11 мш абри адацқәа рҟны иҽыҵәахны убра аӡы даман 11 мш. Иҽрымҭакәа дыҟан рыцҳа, аха нас ирыԥҳақәа чмазаҩхеит, даурышьҭын аҩныҟа даан, ҩымз-хымзҟа дыҟан, аха нас дыԥсит. Ахшара шаҟаҩ шәыҟан? Ахшара ҳара саб иҟны ҩыџьа ҳаҟан, сашьеи сареи. Сан, саб, санду, саб иан дыҟан. Уаха иҽны дмыцәаӡакәа рҳәеит рыцҳа, есымша исаҳарызеишь ҳәа, санду рыцҳа, дыцәаӡамкәа амца даҽҳәатәон рҳәеит, усҟан ауџьаҟ абри аԥацха мҿагьы иаҟаз убри ами, убра дшыҽҳәатәаз илыршон лҳәеит сыҷкәынцәа, рыӡбахә исзааирызеи ҳәа. Даагәышьеит сабгьы аибашьра далҵны, Украина инаркны, Германианӡа, абри Бессарабиа, Румыниа, абрахь аибашьрақәа иаҟаз зегьы ахганы, убыс дааит, дхәын, иоуразоуроу, аха дахьааизгьы иҩны сааскьо саналага, абри ҳаҩны нахьхьынтә избалон, иҟаӡами, иҟалеи, мшәан ҳәа сгәы иҭаскит, иҳәеит. Дааизар, уахь, иҳәеит, аццышә сылҵны сааит, аҩны сахьааизгьы сыҩны былны еиҭа шьамханы аццышә снылагылеит, сашьа даҟамкәа, иҳәеит, сан аҭакәажәи сыԥшәма ачымазаҩ. Абас цәгьала даара аџьабаақәа ихигахьеит, арахь саб иаҳәшьа лхәыҷқәагьы хҩык лыман аҷкәынцәа, аҩны дыҟан, лхаҵа уигьы аибашьра дахьцаз дыӡит. Абарҭ зегьы саб иааӡар акәхеит. Усҟантәи аарыхрақәа ҟаҵо, ироуаз аҟәрышьқәа рыла амла исыркрым ҳәа, даара аџьабаа ибеит саб рыцҳа, аибашьра салҵны сааит ҳәа, мышкгьы аҩны дымтәаӡеит, аколхоз ахь зны сельсовет даҟан, зны парторгс ҳәа усҟан ус иҟаз аҟны аус иуан. Ақыҭа цыԥхьаӡа зегьы рнапы еикәыршаны, абри исыгуп, абни исымам ҳәа аӡә дымҵәуакәа, зегьы ахыхәара иаҿын акәкәыҳәа, аӡә итәы иахәаԥшӡомызт, аибабарагьы ыҟан, ахәылбыҽхала русқәа иаарылгаргьы агәылара еизон, уа иччон, уа ихәмаруан, алаф рҳәон, исгәалашәоит, ҳа ҳҟны Гадлиа аанхон рыцҳа, ҭаацәала зегьы нҵәеит акәымзар, убыс еишьцәа аан хәҩык-фҩык, зегьы убри еизон, аҩн дуӡӡак рызгылан, азал дуун, лара рангьы лафҳәаҩ наноуаԥҳан. Убыс дрылатәан амни аҿар ргәы иахәо зегьы лҳәон азыҳәаны, аҩны уажәы ҳгәашәаҿы аӡә дааин ахәылбыҽха иаҿиҭыр, дыҟоума аԥшәма ҳәа, Ааи, аштаб ҳәа ҳашьҭан, аштаб аҿы шәнеир, уа дыжәбоит ҳәа абас ҳҳәон зегьы, зегьы убра инеиуан, ӡәыр дырҭахызар, ирҭахыз убра дырбон. Хәылбыҽхала уи абри Тамшь агәы турбаза ҳәа иашьҭан, Ҵакрышь ҳәа аҟан, аҳаблақәа Ануаа рхәынтә илбаауан, урҭ уаха 20-ҩык, 40-ҩык анымтәоз кәашаран, шәаҳәаран, лаф ҳәаран, абас ирхыргон. Дара ҳаҭырқәҵара аҟан, аламыс ыҟан, аиҳабы аиҵбы даадыруан. Ҳарҵаҩык даауазар, даҳԥылар, ҳаԥхашьаны амҩа ҳаныҵны ҳцартә еиԥш, абас ҳхы аабон. Абни даҳԥылар, ҳӡыҭуан ҳаԥхашьаны. Аиҳабы аиҵбра пату ақәын. Аламыс, апату. Аԥсны даара мыҟәмабарақәа зқьышықәсала иаахьеит амҳаџьыр инаркны ҳахәаԥшуа, ҳаԥсуа жәлар цҟьаны шаҟаџьара иалаԥсоу, убырҭқәагьы ҳгәаларшәо, абриаҟара иқәԥо иаауан аԥсуаа рхатәы ԥсҭазаара роурц азыҳәан, 27 шықәса азыҳәан. Аԥсуаа аҵарауаа абаҟоу ҳәа ус рҳәон ақырҭқәа. Аҵарауаа ҟазҵоз, аҿар инеиҵагылоз зегьы ршьуан. Бериа иҳәамҭала Сталин дивагылан. Иара Бериа ихаҭара қыҭаҟан диит, аха абри адгьыл ишьапы ахьықәгылазгьы абри дызлаԥхамшьеи, абри Аԥсны зегьы ирыцқьон, аҿар иҟаз, изҳауаз зегьы иқәган, рышьра даҿын, изхаразгьы изхарамызгьы. Уажә иаҳҳәап, саб, сабду иашьа дыӡит. Убырҭ рыуа рҭынха аӡәыр дыҟазаргьы, амни дахьицныҟәоз азыҳәан санду лашьа Кәыҵниа, санду Кәыҵниаԥҳа лашьа гәакьа Џьоџьа ҳәа, абарҭ еиқәлацәан дара, лаб Хәындеи лашьеи еицныҟәон, бзиа еибабон азыҳәан, 10 шықәса Коми ССР ихганы дааит Џьоџьа рыцҳа иԥсы ҭаны. Абни дахьицныҟәоз, ус шаҟаџьара. Усҟангьы ыҟан ацәгьаҳәарақәа, аԥсуаагьы иҽеиқәамзгьы ыҟамзи, шаҟаҩы рыԥсцәа рҵәахуан уахынланы, маӡала, рыбаҩқәа рымхын иган џьара икарыжьыр ҳәа ишәаны, аԥсуаа уахынла усҟан иҭахоз аҵеицәа рҳәон, ирҵәахуан, уахынлан иржуан, рыбаҩ рцәмыӡырц азыҳәан ҳәа. Абарҭ зегьы угәалашәан, абриаҟара зегьы мыҟәмабара хнагахьеит, абри зегьы, нас, аҿар ирзеиҭаҳҳәоит, арҵаҩцәа ашкол аҟны уи рыгрыжьуам, аҭоурых ӷәӷәа ауп Аԥсны. Убри имыӡаат. Сталин ихаан, Бериа ихаан са схәыҷын, аха ҳҭаацәа рҿы 37-тәи ашықәс ӷәӷәаны ирыцрасит. Баграт Ҳәазынҭариа Ҭахәыц-иԥа Тамшь иалиааз иакәын. Уа Тамшь абри церковная школа ҳәа иҟан усҟан, уи даналга, Тамшьынтәи Аҟәаҟа даауеит, арҵаҩра семинариа ҳәа аҟан, ара дҭалеит. Уаҟагьы бжь-класск даналга, нас Қарҭҟа дцан, уаҵәҟьа абри аполитика аганахьалагьы ҳәа усҟан аҵарақәа аҟан, убрахь далгеит, аиҳабыратәи аҵара иман дааит. Данааи нахыс, уа шаҟаџьара аусурҭақәа иухьаз, абри иаҳа иалкаан, Тамшь ақыҭақәа, қыҭацыԥхьаӡа аклассқәа ыҟаӡамызт, аха абри хықәкыс иман аклассқәа дыргылт Ҷлоу, Тамшь, бжь-класск. Абжьаратә ыҟамызт, аха быжьба класс. Абри сан дхәыҷын, саб иашьа, лҳәеит, ахшара димаӡамызт азыҳәаны, сааиган, лҳәеит, сара хшара сиааӡон, лҳәеит, Аҟәа. Аҟәантәи ианнеиуаз, лҳәеит, амашьына хәыҷ иҭаҵаны, абри абыржәы аԥсаҵла дуқәа еиҭаҳау Тамшь ашкол аллеиа иҟоу, убри зегьы абри Баграт рыцҳа иааганы имашьына иҭаҵаны, лҳәеит, ақәыцқәа ҳалакьакьо ианаагоз сгәалашәон, схәыҷын, лҳәеит. Уа ус иуан Платон Ҳәазынҭариа директорс, абарҭ еимадан, абри уажәы ампласырҭас иҟоуп акәымзар, уа мандаринала, лҳәеит, ауразоуроу убри ашҭа зегьы мандаринала иҭәын, акәша-мыкәша, иаҳа иабаҳарԥшӡари, ишԥаҟаҳҵари ҳәа, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла абри Министерство образования ҳәа уажә иҳамами, нас, аҵараиурҭа усҟан 27 шықәса рзын иара усҟан ус даҟан. Нас уаантәи даҽаџьара бжьџьара-ааџьара аусурақәа рахь дәықәырҵон, дахьцалакгьы зехьынџьара дҿыԥшыган абри аколхозқәа анеиҿыркаауаз. Усҟаны Гәдоуҭа дәықәырҵеит, убра усҟан рырахә-рышәахә аларгалара акәын аколхоз ахь рҽы, рсеидроу ирымаз анхацәа. Убри аҟынӡа ус драцәажәаны иазааигеит, анхацәа рхала рырахә-рышәахә рыдырҵаз зегьы рыҭара иалагеит аколхозқәа рахь. Раԥхьаӡатәи амш са сабду Гыч ҳәа дыҟан, иашьа гәакьа, исгәалашәоит, ажәқәа 10, аҽы, уардынк ацәуӷ ҳәа иашьҭан, риҭеит колхоз ахь. Абри Аԥсны ашьҭыхра иашьҭан зегьы, колхоз, совхоз ҳәа, зегьы еидгыланы аус руан. Нас уа иааурыхуагьы, удгьыл уажәы иуҭаху шыҟауҵо еиԥш ус иҟаӡамызт. Иаадрыхуаз ца дук гылан, зегьы убра иҭарԥсон. Нас ианаадрыхлак, ианеилгалак, убри дасу иԥхьаӡаны калаҭла ирырҭон аԥш. Арахәгьы рацәаӡаны ианырҵар руӡомызт, убри ирыдыԥхьаӡалан, иныҟәон, ирылалан игәарҭон, адгьыл рацәаны имоума, арахә рацәаны имоума, имырхон анхаҩы. Ирымаӡамызт усҟан уи аҟара адырра. Усҟан апартиа ҳәа аан иацәшәон, апартиа ҳалырцоит ҳәа, аӡәы итәы акы еиҳаны иалакьысӡомызт ирыдыз ада. Аха убри ирымаз рхы иархәаны, еиханы ԥхьаҟа ацара иаҿын. Тамшь ақыҭа, са исгәалашәоит, да, абыржәтәи аибашьраанҵәҟьа ақырҭқәа убыс рҳәон, рҳәоит. Тамшь ақыҭа қалақьзаарын, ароиальқәа рзы иҩнагылан, апианинақәа рзы иҩнагылан, уаантәи иааган, уаантәи иааган ҳәа ашәа ҳәо, абри аҭаца дыргозшәа, апианинақәа, ароиальқәа ныргоз рҳәеит, икылԥшуа, уа иҟаз абыргцәа рыҽӡаны ирҳәон. 89 шықәса рзынгьы абас ишыҟаз аибафарақәа ҟалеит, аҭыӡшәақәа ара Аҟәа еилалеит, уи аҭоурых жәдыруеит, нас Тамшь ақыҭа абри апост ГАИ ҳәа иахьыҟаз убра еизон, убраҵәҟьа амҩа кны ақырҭқәеи дареи аумақәа рзы ааибагахьан. Са изыздыруа убри ауп, убри ааигәара ҳанхон ҳара убри апост азы ашьҭахьҵәҟьа, аха уажәы ҳаҩнгьы ыҟам, ҳгәарагьы ыҟам, зегь рыблит, акымзаракгьы қьамҭахеит. Аибашьра ианалага, иаразнакала Занҭариаа, са саншьцәа Занҭариаа роуп, зегьы убра ҳаиланхон, Заза Занҭариа, Аслан Занҭариа, Асҭамыр Занҭариа, Стиопа Занҭариа, аишьцәа Даур, Семион, абарҭ зегьы аишьцәа убра еиланхоз, зегьы школк иааӡаз. Ҳабла кны иҟаз зегьы, абарҭ зегьы иаразнакала игылт раԥхьа. Абра еиҿкааны апартизантә отряд еиԥш иҟаҵаны, абарҭ қәыларақәа ҟарҵо, амҩақәа кны, ақырҭқәа рмашьынақәа ԥыржәон, ацҳақәа ԥыржәон, Заза рыцҳа иакәын иаҳараӡак абри атехника аганахьала дыӷәӷәан. Абри аминақәа рыҵаҵара ианцаҵәҟьоз аӡәгьы игәра игаӡомызт, иара ихала инапала иҵаҵаны убыс ацҳа, Бзан ацҳа ԥыржәеит убысҟан, амашьынақәа зымцо Аҟәаҟа. Избанзар, абџьарла иҭәны амашьынақәа мцоз, нас урҭ абџьарқәа ԥыржәон, амашьынақәа уа былуа, алҩа ихылз рҳәеит. Ақыҭа рҟангьы даара иӷәӷәаны ауаа абыргцәа ршьит. Изхарамыз аҩнқәа ирыларблит, даара агәаҟра ӷәӷәақәа рхыргеит, аха абарҭ ҳҿар ӷәӷәаны Тамшь ақыҭа ҩыџьа-хҩык ҭаацәараҿы иахьҭамхаз ыҟаӡам. Занҭариа, абыржәы 27 шықәса рзынгьы Баграт рыцҳа, сабду иашьа, убригьы убри Аԥсны азын далаӡит, уигьы ақырҭқәа дырҿагыланы. Дықәԥон азыҳәан, дыкны данырга, апалачс иҟаз дахьнаргаз диҿагылан, абас уҟоуп, абас уҟоуп ҳәа иакәымала дихцәажәо даналага, аҟәардә игылаз шьҭыхны ихы дасны ихы кылаԥиҽит. Уи нахыс хымш-ԥшьымшгьы даанымхеит, иӡбахә уаҳа џьаргьы ирымҳәаӡеит, абри аӡҩыбжьа ҳәа иахьашьҭаз убра иахьыршьуаз убра, убырҭгьы убра дрыларшьит, избанзар, џьара акыр ихганы иргазҭгьы иашьҭан, ҩышықәса, хышықәсагьы ашәҟәқәа рыҩуан, саншьцәа дрыԥшаарц, аха иӡбахә џьара иамҳәеит, убра дҭадырхеит. Иара ус шьҭахьла ицоз иакәӡамызт, ас Аԥсны даӷазшәа ицәажәо ианалага, абас ихы ԥҽны дкаижьт рҳәеит. Нас са ирҳәо смаҳауа зегьы аҭаацәа рҿы абри агәырҩа рыман дахьыбжьаӡыз ҳәа. Убысҟантәи ашьҭра абыржәтәигьы аибашьраан рышьҭра дмырӡит, ԥхьагылацәан рыцҳа. Заза уи даҽакала дыҟан зынӡак, ас дгәымшәан ахаангьы, ашкол данҭазгьы иара даҽакала, абри Тҟәарчал авертолиотқәа антәалак, абри апропеллерқәа ҳәа иамаз аныԥхасҭахалак, ҩбаны еицымаауаз, акы иҭалан ицон, аҟаҵацәа ааргарц, аха уаанӡа Заза рыцҳа иҟаҵаны иргылон. Убыс анапы иман идыруан цәгьалаҵәҟьа зегьы, абџьар, нас абри Цоф ҳәа иҟаз убраҵәҟьа, алаӷәымқәа ҭрыжьуан, убри ала ацҳақәа ԥыржәон ицаны, Тамшь абаржа аныӡхыҵуаз мацара, иашьчикла убрааҵәҟьа иҟаҵаны иргон, убри шаҟа ирыцдырхыраауаз. Иабаҟаз, абџьар агәакьҳәа ирымажьымызт, ибымдыруеи иҟақәаз, аха рхаҵамырхакәа ирымаз ала Аԥсны еиқәҳархандаз ҳәа абри иаҿын. Заза рыцҳа, нас аҩны Тҟәарчал ианнеилак, ахьҭа иакуа, амла иакуа, иҳалшоз ала, нас крыфара, крыжәра ҳаицхыраауан зегьы. Сара Тҟәарчал аибашьра ҟалаанӡа, 72 шықәса рзын сҭаацәарахеит, Тҟәарчал снанагеит, убра ҳҭаацәа рҟын ҳшыҟаз ашықәсқәа акыр ицахьан, аибашьра ианалага, абри Аԥсны иқәынхоз Очамчыра араион иаҵанакуаз зегьы Тҟәарчалҟа рҿынархеит ахыхьчара, уаҳа царҭа ыҟаӡамызт, уабацоз? Абарҭ ҳаибашьцәа аҷкәынцәа Тҟәарчал ақырҭқәа ианырга нахыс ҳара Аԥсны иааишьа ҳауӡом ҳәа абас рҳәон. Аслан, Зазараа неин аизара ҟаҵаны, ар рмаҭәа рышәҵаны, аҷкәынцәа ирылагылан аизарақәа аныҟарҵа, абри иҟаз Тҟәарчалаа роума, егьырҭ ақыҭақәа роума, аҷкәынцәа зегьы ргәы шьҭырхит, ргәы шьҭыҵит, ирывагылеит зегьы, абри адҵа ирырҭоз зегьы ҟарҵон. Сара хаҭала аус зуан абольница аҟны ахаангьы, алабораториаҿы 7 шықәса аус зуит, нас 17 шықәса аиҳабыс, лабораториа аиҳабыс аус зуан Тҟәарчал. Нас больница аан абри аибашьра иааз зегьы-зегьы убри ҳхаагеит, уахынла, ҽынла ҳҷаԥшьон, ахәцәа иааргоз, ашьа рыларҵозма, егьи еседро, шаҟантә сшьа слыхны ирысҭахьаз саргьы. Избанзар, аҷкәынцәа агәаҟқәа анааргалак, агруппа, нас ашьа нахьынтә ивертолиотк иаанагаанӡа, араҵәҟьа ирылхны ашьақәа есымша ахолодильникқәа ирҭаргылан, ирыман аҳақьымцәа. Зны абри Маркәыла аиҿагылара ӷәӷәа ҟалеит. Абра ауаа, аҷкәынцәа даараӡа иҭахеит ирацәаҩӡаны аибашьра ахьцоз. Ҳара алабораториаҿ ҳаҟан, аҽнытәарак ахәцәа ааргоит ҳәа, нас аибашьра цон зегьы, ауаҩы ҳаԥырҵӡомызт абольница. Ҳшыԥшуаз, амашьына дуӡӡа абри ацраҳәа ацраҳәаны иаауеит. Ҳаԥшын абалкон хыхь, нас аҩбатәи етаж ҳақәгылан ҳшыԥшуаз, ҵаҟа ҳаныԥшы, амашьына ааины иаадгылеит, аха абри аӡынызшәа ашьа газго, ашьа газго ианын. Ахәцәагьы, иԥсызгьы зегьы еилажьны ирыман иаауан. Акәша-мыкәша инхоз зегьы иаразнак ачуан дуқәа ааргеит, амца еиқәырҵеит, аӡы ршра иалагеит, зыԥсы ҭаханы иҟаз урҭ ркәабаны, урҭ иҩнаҳагалон. Аҳәса, аӡӷабцәа рхы иакӡомызт, убра ишгылаз игылан абольница аԥхьа, абарҭ ахәцәа зегьы еилдыргон, убри аҽынтәи. Уи ҳәашьа амам. Нас даҽакы, авертолиот анблыз аҽны, 17 декабр азыҳәа. Уа иҟаз ахлымӡаах, уа аҳәҳәара, уа аҵәуара, рыԥсы маҷхо рҭаацәа, рхәыҷқәа, ара аибашьра иалган, наҟ идәықәҳҵоит ҳәа иахьыршьҭыз ажәҩан иаларблит, еицәаз ҟалеит. Ари, ҳәарада, зегьы ирдыруоуп, аха ауаҩы ихашҭуа иҟам, ари гәыҭшьаагоуп. Иага шықәса царгьы, ари изы ҳара ахамышҭыхә иаҳзааргаз, абарҭ абра иҳаланхо, ҳчеиџьыка рфо, аиуара ҳабжьаны, ҳаилысны ҳаҟан. Иааҳҿагылан, даара ацәгьа ҟараҵеит. Аха убри анцәагьы иаҳаибазар акәхап, ацхыраарагьы ҳауеит, зегьы ҳхаҵгылеит. Аԥсны иааира гагәышьеит. Аха ари адамыӷ накәымкәа, хьыӡла-ԥшала, фырхаҵарыла, рхы-рыԥсы ақәҵаны иаҟарҵаз ҳаҷкәынцәа даара угәы арӷәӷәартә иҟоуп, аха изакә ҵеицәоузеи ҳацәҭахаз? Убырҭ ртәы мыӡуа, аҿар игылоу убри рхамышҭуа, пату ақәырҵо, Аԥсны иаԥсаханы, иаԥацәаны убыс иҟалааит ҳаԥхьаҟа аҿар иҿио зегьы. Агәабзиара, абзиа раԥхьа иргылан агәабзиара рауаат. Агьи зегьы Анцәа уирманшәалоит, иухәҭоугьы уиҭоит. Аӡәы итәы уамыхәаԥшын, аӡәы итәы умган. Аӡәы итәы ааҳгоит ҳәа иахьааз ами даргьы, иқәыҷҷаан, иқәыблаан иахькарцаз. Аԥсуа ԥҳәыс аҩнаҭа аҟан, раԥхьа игылоу аԥшәма еиҳаб иоуп, аха ахшара зааӡо, аҩны ачеиџьыка ҟазҵо, еиҿызкаауа зегьы аԥшәма ԥҳәыс, аԥсуа ԥҳәыс лоуп. Ан ахшара изааӡо. Ан лоуп изааӡо. Сыԥшәма ашьыжь аусура дцоит, аха даанӡа ҳәа сизыԥшны са схәыҷқәа ирыгу-ирыбзоу сахаангьы сазымԥшыцызт. Ԥшьҩык сааӡеит, аха даргьы рыҽдырманшәалеит, сҳәатәы харҵеит, аҵарагьы рҵеит, зегьы ршьапы иқәҳаргылеит. Сгәы ахаан исыдмырхьит, абарҭ, аиаша шәасҳәап. Аҭаца дшәымоуп. Аҭаца бзиа дсымоуп, анцәа сибеит, ахшара лымоуп. Сыҩны ҳәа дыҟоуп. Лыҩны шакәу лдыруеит, данааилак аҷҷаҳәа исыгхау, исыбзоу ҳәа аҩны даныҟала аԥшәма ԥҳәыс зегьы иреиӷьуп. Анхәеи аҭацеи реизыҟазаашьа. Анхәеи аҭацеи ҳара аԥсуала ҳауп, зшьакы-шьакгьы ус раҳәа, бҭаца быҩны дыҟоума, быҷкәын аҩны дбымам? Сыҷкәын заҵәы дсымамкәа хазы дышԥасышьҭуеи, ҳара ҳаԥсуа ҭаацәоуп. Сыҷкәынгьы сыҩны дыҟоуп, сҭацагьы дыҟоуп, лхәыҷқәагьы ҳаргьы ҳаибааӡоит, сымаҳәцәоуп, сыӡӷабцәоуп, иааир исасцәоуп, иҳацхраауеит ада, ҳара ҳаҩнаҭа ԥшәымас иҟоу, инаскьазго, изырҿио сҭаца лоуп. Лхаҵкы сцаат, хәыҷқәа ахьеиԥш илааӡоит, ирыгу-ирыбзоу ҳәа, сара насгьы еиҳабра еиҵбра ҳамоуп аҩнаҭа ан. Лабхәа даныҟазгьы иԥсҭазаара далҵхьеит, аха дыччо дыхәмаруа абри ҳмеицәажәо аԥсуарагь ҳаманы апату ықәҵара, аха лара абри иалҳәо зегьы ахәмаррахь имҩаганы, иччаны, абас сара сыҵкысгьы лабхәа дизааигәан иаҳа. Иаҳагьы иара ҭаца лзыҳәан дидакы уҳәар ҟалозма, длыхӡыӡаауан есымша. Ҳхәыҷқәа зааӡо уи даҽаӡәуп, аӡә шьоук рыӡӷаб дааӡаны дҳарҭеит, лгәы нымхароуп ҳәа абас иҳәон есымша. Уи длыгәҭасӡомызт сыӡӷабцәа, сара стәқәа ҳәа, ааи, еилых ҟаимҵаӡеит, ҟасҵаргьы иуазма. Сара нас аҩны ҳауажәы ҳааилатәаргьы, са сҭаца лхәы ҳәа снахан, даҟамзаргьы лхәы ҭыҳәҳәаны инсыжьуеит, даҽакала сылхылаԥшуеит, еиҳаугьы лара илымҵасыргылоит. Сара макьана схы сахәартә соуп, аӡәы имаҵ зуртәгьы, уеизгьы-уеизгьы сықәрагьы кыр инеихьеит, аха ажәытә аҟыдла ҳамоуп ҳара, ус ҳармааӡеи, ажәытә рыбаҩ даҽакымзи, рҟазшьа даҽакымзи, иахьагьы исыцааиуеит, са сызтәаӡом. Бтәа бара, ҳара иҟаҳамҵо рҳәоит сыхшаз, аха агәра згаӡом ишсылымшо макьана, сеихоит, саргьы срывагыланы абри иҟасҵо рҵалаат, ирбалаат, аҩнаҭа ҭбаахароуп, ачеиџьыка ыҟазароуп, аԥсуа иҭаацәа рҿы ачеиџьыка аныҟамла, нас зегьы ықәӡаауеит. Ачеиџьыка раԥхьа иргыланы, ачеиџьыка ауаҩы данааи, ула хтны уаниԥымла, уи есымша уҩны дтәаӡам, уи дцоит. Аха уара ухымҩаԥгашьа удыруазароуп асас данааиуа, ула хтны угәырӷьо, уччо уиԥылароуп, асас дымшуп рҳәоит. Ҳажәлар абыржәы иахьа иҿиалаат, есымша абри амалгьы аҭахуп, акрура аҭахуп. Аӡәы иџьыба аҭаԥшра акәымкәа, уара ухала ухандеины, уҩнаҭагьы уацхраауа, Аԥсынгьы уацхраауа, ухшыҩгьы ацзароуп, аҵара аҵара рҭахуп, аҿар аҵара амҩа рыҭатәуп, аус зуагьы рҭыԥ аҟан ибзиан, ишахәҭоу аус руртә еиԥш, агәабзиара рыман, раԥхьаҟа аҿиара бзиа роуа, Аԥсны ҿио, изызҳауа аҿар абзиара, аҵара, амшра зегьы раԥхьаҟа ишьҭазаап. Аԥҳәыс хатәра, жәларык ахшара еиҵазааӡаз, забацәа, забдуцәа рҭоурых еизҳауа абиԥарақәа ирымаздо, зылаԥш ҳәаа ҭбаау Папба Римма Шамил-иԥҳа ҳара ҳхаан аҟны. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит, абзиараз.